Dongo ulah gatok bujang piro. Duduak bamonuang baibo ati. Dietong-etong umua kini 49 tahun, 3 bulan, 2,5 hari. Ah, baiaklah sampai kini ko, Mai. Alun juo dilantuang-lantuang tigai lai, Mai, oi. Ondeh, Nak. Kan potang amai sobek le, nyo turun bakojo. Bakojo. Bakojo nyo, Mai. Batapik ikan lah cubo. Manyusakan motor lah cubo. Bakojo lah cubo. Apo tango majalan becak ni. Ah, mabuk dek pacik ka pacik ye, Mai. Aduh, balas koran urang. Tapi ni awak bodoh lah ka pacik, Mai. Ah, kurang ajar, Mai. Oi, Buyuang. Apo, Mai? Molah ko, Mai, amai nak batanyo. Apo bono di muko si amai? Cubolah sobuik nan mulia joleh. Oi, Buyuang. Apo, Mai? Waang pagolo bujang piyoan. Jan malu, Mai, ka kawan-kawan. Antaulah capek nan batunangan. Mai. Ah, boleh. Ah, dicubolah manyuruah ka sabarang tan, Mai, ah. Anak sia? Buyuang. Oh, anak Pak Wali, Mai. Ondeh-ondeh, Yuang. Jan sosok jo awak lah kan dike, Yuang. Kok bacomen mo, nak? Taulah dayan ke anak Wali. Urangnyo rancak baobok panjang. Di padang langik nan tinggi, bola togak jo bayang-bayang. Urang kayo jan amai takuik, bodak baubek ka dukun kampuang. Kok batanak kok indak manawo, apo kan dibokau madu. Dari jauah Jolek yo nampak, puncak masojik Tatinjin. Bela bini nan sabangsat awak, waang ko buok lagi musiki. Lah bajalan ka Gunuang Sela, manengok Marajo dahulu. Amai manyuo jan sogan-sogan, indak baboreh mai rumpuik dimakan. Hah? Rumpuik dimakan? Asa koko kau nak uang tu? Itu biaso lah nyo, Mai. Umpamo, amai nak bong tahu sajo salamo mamak mati ko. Yo pagi ari tu kau nak colak ah, oke. Oi, Buyuang. Apo, Mai? Molah ko, Mai, amai nak batanyo. Apo bono di muko si amai? Cubolah sobuik.